Amang inang na hinaholongan di bagasan guar nito hatta Yesus Kristus, horas madihita sa luhut na. Adorang so masuk kita tu acara ibadah pasyon na padua honon, buah-buah dihita di acara nomor 10 lalu di napasahat pilihan parjolo maanon sudi ruas nihuria jolo di pasahat majo pilihan A dohot B sudehi tanamar pungudison dungian non di jauh homma ganup-ganup sektor nanaing pasahaton segantang beras songonima songon buah-buah dihita alani dihamuna amang inang nahinaholongan di bagasan guar nito hatta Yesus Kristus naung marpungu di bagas joroon suang songoni nang akar ruas ni huria nama dohoti pasyon na padua honon di bagas tabe selamat pasyon padua hon ma dihita saluhutna atong tapuk kama ibadah pasyon na padua honon marid di mahita sian buku de nomor 20 sada ayat sada dohot ayat napaunopon. Hite-hite goarni di bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia nama no palangit dohot tanoon amin songon pakaholongina di akan na di ibana di portibion lau songonido di haholongi ibana nasida rodi ujungna Saitong do mamereng mataku Jehovah ai ibana dana minek matu sian jorko sai do pakon maahu jala asiro hamdi ahu ai ujung jalan ada molo ahu hodo ali Jehovah di hanuton rohaku ali di bataku pada santu hodo ahu sai unang paila ahu martangi yang mahita Ali Tuhan di bata amani saluhut parasi ni rohaun nunga ditatap pohami bang somon aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa asa taunon na haleaon dohot siak dibagi sahat rodi haut na silang saitu pahi mahami marhite-hite asini roham asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami dia kasih taonon
asa marsangap goarmu, dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia, marhite hite hami. Amin. Lalu katanya kepada mereka, hatiku sangat sedih, seperti mau mati rasanya. Tinggallah di sini dan berjaga-jagalah dengan aku. Sedih, takut, merasa tidak mampu. Itu sangat manusiawi, kawan. Bahkan Yesus mengalaminya. Ketika Yesus mengetahui bahwa saat yang akan tiba, bahwa ia akan Dingin banget lagi AC-nya. bahwa dia akan menanggung beban sengsara. Ketika dia merasakan kesedihan itu, dia sedih sekali. Ia takut sekali. Di dalam ketakutannya, di dalam kesedihannya, ia datang kepada Bapa, berdoa. Ya, berdoa. Jadi, ingatlah kawan, ketika engkau merasakan kesedihan, ketika engkau merasakan ketakutan, pandanglah Yesus, berdoa, percayalah kepadanya. Dia mengetahui keadaanmu, dia mengetahui apa yang kau rasakan. Dia tidak pernah meninggalkan, tidak pernah. Selalu ada di dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena itu, hanya Dialah yang membuat jiwamu merasa tenang. Hanya Dialah yang membuat jiwamu damai. Haleluya. Bagus deh ya.
Ya, Bapakku, jikalau sekiranya mungkin, biarlah cawan ini berlalu daripadaku, tetapi janganlah seperti yang ku kehendaki, melainkan seperti yang Engkau kehendaki. Mengapa hidupku seperti ini? Mengapa ini terjadi kepadaku? Mengapa jalan hidupku seperti ini? Mengapa aku tidak seperti mereka? Mungkin pertanyaan-pertanyaan semacam itu pernah atau sering terjadi dalam kehidupan kita. Itu manusiawi, kawan. Rumput tetangga sering sekali terlihat lebih hijau di mata kita. Iya kan? Kita tak perlu malu untuk mengakui bahwa kita pernah mengalami kelemahan semacam itu. Karena sesungguhnya kita tidak dapat mengetahui rancangan Tuhan dalam hidup kita. Semakin berat beban hidup yang kita alami, seharusnya kita semakin mendekatkan diri kepadanya, tetap teguh dan percaya kepadanya. Ketika kita sibuk menghadapi tantangan dan rintangan yang ada dalam kehidupan kita, tetaplah percaya, tetap berdoa, yakinkan hatimu, Tuhan akan menjawab doa-doamu. Percayalah, berdoa dan bekerja seperti pepatah yang mengatakan, ora et labora, bekerja dan berdoa. Lalu ia pergi untuk kedua kalinya dan berdoa. Lalu ia pergi untuk kedua kalinya dan berdoa. Katanya,
Ya Bapakku, jikalau cawan ini tidak mungkin lalu, kecuali apabila aku meminumnya, jadilah kehendak-Mu. Ia membiarkan mereka di situ lalu pergi dan berdoa untuk ketiga kalinya dan mengucapkan doa yang itu juga. Aku sudah berdoa. Aku sudah bekerja, berusaha mati-matian. Aku selalu melakukan yang terbaik. Mengapa yang kuharapkan tak pernah kunjung tiba padaku? Ya. Bukan hal mudah menerima sesuatu yang tidak kita harapkan. Berteori memang mudah, tetapi kenyataannya menghadapi dan menjalani sesuatu yang tidak kita inginkan itu sangat sulit. Pertanyaannya, maukah kita tetap tunduk kepada Tuhan yang berkuasa atas hidup kita? Ketika kita menghadapi hal-hal sesuatu yang tidak sesuai dengan harapan, impian, dan kehendak kita. Kawanku terkasih, tetaplah berdoa. Di dalam tekun berdoa, yakinlah ada kekuatan dari Tuhan yang menopangmu. Sehebat apapun pergumulan yang engkau hadapi, engkau mampu menjalani hari-hari di dalam kehidupanmu. Jiwaku berdoa
ai diari perhobasan parjolo di pesta Paskai. Didapoton sisian nama Yesus akanin nama. Tu dia ma patureon nami di ho panganon Paskai di pangidoroham. Gabe di dokma. Laho mahamu tu hutaan manopot sianu. Dok kamu matu ibana. Tonani gurui. Nadapot nema tikiku. Di homa au sorang laho mangan Paskai rabdohot siseaku. Jadi saut ma disuruh ibana siseanna 2 halak jala di dok matu nasida. Mololao hamu tuhuta pajupang mahamu disidohot sada halak na mangusung aik sahudon. Ibana ma ihutok kamu. Tu ibana ma dok kamu. Di dia do bilut inganan asa disi hupangak kami Paskai. Jadi patuduhonon nama tuhamu bilut pargijang sada nalabas natipak hinebangan disima pature hamu dihita. Jadi borhat masih seanna dibongoti mahutai. Jadi jupang nasida matutu songon nani doknai. Gabe di pature ma Paskai. Asadung bot ari. Roma Yesus dohot na 12. Jadi dinamangani nasida. Hehe ma Yesus sian namangani. Di tanggal maulusna. Dibuat mabasahanna. Jala ditapolhon tu ibana. Diusaihon ma aik tu sabong. Dungi diburi ma patni akasisianna. Diapusi ma dohot basahanna nati napolhon nai. Dungi sahat ma ibana tu si Simon Petrus. Jadi didok ima madok ibana. Tu koma ali Tuhan mamuripatu. Dungi nina Yesus mamangalusi ibana. Dang dia tu si ho pabahenaku na tu ho anggon waeng. Musepe boto omui. Dungi didok si Petrus matu ibana. Matua tanoon dang guriommu patu. Dungini na Yesus mamangalusi ibana. Molo so guriokku ho dang partohak ko diau. Dungini na si Simon Petrus ma. Ale Tuhan. Unang maholap patu. Dohot matangan dohot ulukku. Gabe didok Yesus matu ibana. Halak naung maridi. Dangikon burio be. Ainunga sude ibana ias. Naung ias do anggo hamu. Alai dang luhut hamu. Ai ditadda do si pasahat ibana ubahen na didok. Dang saluhut tamu ias. Asadung diburi Yesus pat nasida. Dipakai mamuse ulusna. Hudul maibana. Didok matu nasida. Ai dia tu si hamu do pabahenak ki tu hamu. Digor hamu do au guru do Tuhan. Jadi turedo padok muna disi. Ai ido au tutu. Asa molo au Tuhan jala guru muna mamuri pak muna. Tamama nang hamu masih burian pat. Ai sitiruo dohulehon tu hamu. Asa dibehok kamu songon naung hubaheni tu hamu. Natutu situtu do nahudokon tu hamu. Dang ubalga anak somang sian idukna.
dang sumurung suruan sian namar suruh ibana. Molo di boto hamui, martua mahamu mangulahosa. Silang nabadiyahi, odolong ulomugi, maralon dosai, dohot pande lehati, di sude si tau noni. Jadi dinamanga nina sida, ninna Yesus ma. Si tutudo na hudokot tu hamu, sada sian hamu naing pasahat tonau. Dungi marsak si tutu mana sida, gabe di padok be matu ibana. Datungawi Tuhan, alainin nama mangalusi. Iai narapdo tau manurduk kontanganna tu parikauan. Ido na pasahat tonau. Tongdonian ujung ni anak ni jolmai songon natar suratian. Alai marjea do halak na pasahaton anak ni jolmai. Tago nama unang sangat tubuh ibana tuhasianganon. Alai adong masada sian akasi sian nai. Nahudul jumonok tu ibana. Haholongan ni rohani Yesusi. Ima dihilap si Petrus. Jadi ini nama madok ibana. Sukuma. Ise nani dok nai. Jadi di pajonok matu labung ni Yesus madok tu ibana. Tuhan, isi gabe dia lusi Yesus ma. Ia tu si hulehon nasat topik nahusor noponon. Ima ibana. Jadi di sornopo masat topik. Di lehom matu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung diboduti, dibongoti si bolisi ma ibana. Dungi didok Yesus matu ibana. Humatop maula si ulaomu. Asadung dijalo si Judas nasat topiki. Pitor lao ma ibana tu balian. Alai borngin ma ujui. See
Jadi dinamangani nasida, dihidat Yesus maroti, di pasu-pasu mak, di ponggoli mak, jala di parlehom matuak kasisianna, huhut madidok, jalo hamu maon, jala pangak kamu, dagikku doon. Dungi dihidat ma panginumani, didok ma mauliate, dilehom matu nasida, huhut ma didok, sude hamu manginum siani, ai mudar hudoon, mudar parpadanani, nani usehon humokop torop, bahen hasesani dosa, alai hudok matu hamu, nasotu pabe inumokku olat nion, sian parbuene hangguri sahat rodi arisogot, disima inumokku nai baru, rap dohot tamu di harajaon ni damang, jadi dung dia dehon nasida ede puji-pujiani, ruar mana sida tuduluk jetun, disima didok Yesus tu nasida, saluhut dohamu naing tergasip midau di nasabor nginon, aina tarsurak do, lo butaku maparmahani, gabe marserak ma biru-biru nasa pungwani, alainin nasi Petrus ma mangalusi ibana, agia sudi nasida tergasip midaho, anggoau nasotupa tergasip, alainin na Yesus ma madok ibana. Oh Simon, Simon, nung nga di pangido si bolisi, naing sigion na hamusong ngondahanon, alay audo manangyak koko, unang mitop haporsiyaw mi, jadi dung mulak sogot roham, pargogoy ma rohani akka hahaanggim. Alainin na si Petrus mamadok ibana, Tuhan, nahobas doa umadongani ho tuhurungan, nang tuhamateyape. Alainin na Jesus ma, hudok matuho Petrus, dang martahuak manuk sabor nginon, sojolo toluhali suadahonommu, naso tinadam au. Tarbege anggu bolon
Dungi sahat ma Jesus rap dohot nasida tupor laksada namargoar Getsemane. Jadi di dokma tuak kasih sianai. Hudul mahamu jolo dison saliling disan au martangiang. Dungi ditogihom masih Petrus dohot anak ni si Sebedeus na duai. Dungi gabe marsak situtuma ibana jala bobonosan. Jadi di dokma tunasida. Masai marsak situtudo rohakku. Hira namate do. Disom mahamu dungu rap doho tau. Dungi lau ma ibana saotik tujolo. Dipatukap mabohina tutano martangiang. Nin nama ale amang namun natarbaen salpuhom masih inumonon sianaw alay tahe unang mamarguru tu rohakku rohamdo dungi mulak maibana tuak kasih sianay jala terpodom na sida didapot. Jadi di dokma tu si Petrus. Dang margogo hamu hape dungu rap doho tau nanggo sangobas. Dungu mahamu jala martangiang. Asa unang hamu bongot tu pangujunan. Ay nagirgir donianto dii. Alay galedo ia daging. Dungilaho maibana padua halihon martangiang. Nin nama. Ale amang. Molo sotarbain salpuon. Daikon huinum. Say saut malomoni roham. Dungi dinaroi ibana. Tarpodo muse masih sianai didapot. Ay masay do salibon nasida. Jadi ditadikon Jesus manasida. Laho martangiang patolu halihon madok hatana odeng. Dungi didapot to mamuse akasi sianai. Jadi didokma tunasida. Datamu na dope modom dohot maradian. Nunga dapot tikina nuaeng. Sahat ma anak ni jolma itu tangan ni pardosa. Hehe mahamu. Laho mahita. Di nungaro napasahaton au. Pasada marohata martangiang man. Tuhan de bata Jehovah amanami na marhabangsa di benua gijang. Gok dohot puji-pujian hamula teu ni rohanami mahusam bahok kami tuho ale Tuhan apala di bagasan botarion. Di sial nahu pakilalaho kami do ale Tuhan. Denggan dohot holong ni roham tuhami manipat di bagasan sadarion. Alai di paluas asidot holong ni rohami dohami rotu bagas joromon apala di bagasan tikion. Nang pegodang pergumulan di apala di bagasan botarion. Di akka kemacetan alai di paluas asidot holong ni rohami dohami sahat tu bagas joromon ale Tuhan. Ima di namar pasion padua hok kami ale Tuhan. Ima na pinapungu asi ni rohami Tuhan. Sian sebahagian sektor Ebenezer, Jerusalem, Nazaret, Karmel, do sude akka seksi-seksi paropuan na adong mabain akka paskana sida di bagasan tikion ale Tuhan. Tuhan mangidu kami tuho. Ho matotong namian di tonga-tonga ni kami punguan nami di bagasan bornginon ale Tuhan. Tarlumo bi Tuhan. Dinaboy kami markebaktian Tuhan apala di bagasan tikion.
asi maroham ali Tuhan, tung unang asang alang asini roham ali Tuhan, nang tu sude ruas ni huriami ali Tuhan, sia mulai dak danak yang aku nami dak danak, sahat tuna tua nami lansia ali Tuhan, homa toktong namian dihami, hai pason ni daging nang pertodion ni maleon ali Tuhan, tuhami sude ruas ni huriam tarlumo bitu akan tua nami lansia. Asa toktong nasida ale Tuhan lam turinggas naro tuagas joromi boy Maria ria marolo polo lahu mamuji pasangapon guarmu nabadia ya Tuhan. Tuhan di mata amanami nang program ni huriami dewan koinonia marturia diakonia toktong do Tuhan bonon nami tuh asa homa tutu Tuhan dapat tuluson sudah akasakap do akarencana ni huriam program ni huriamon ale Tuhan. Boy mardalan di bagasan las ni roha do sonang ni roha ale Tuhan. Boy melayani sude akka jemaatmu ale Tuhan. Tuhan de bata amanami nang di bagasan bornginope ale Tuhan. Toktong dubuanon nami tuho ale Tuhan. Ima pemerintahan nami ale Tuhan. Sian presiden nami saha tu tingkat RT ale Tuhan. Leho Tuhan dinasidah bisuk hapistaran parbinotoan nasiak koy ale Tuhan. Asa toktong nasida marbisuk ale Tuhan lahu mangatur akka pemerintahan namion ale Tuhan boy na masida mardalan boy nasida toktong makabiari hobartu lomo ni roham ale Tuhan di batang Tuhan di batama nami nang di bagasan bornginope ale Tuhan ruas ni huriami na di bagasan akka parsahiton ale Tuhan namar sahit di rumah sakit manang na di bagas pe ale Tuhan. Homa ali amang pangurupi, homa ali Tuhan pangubati na sunggugoy. Le pasu-pasu Tuhan akka obat na pinangan na sida ali Tuhan, suang-songoni nang Tuhan akka dokter na manangani na sida ali Tuhan. Terlumubi Tuhan akka tu keluarga na mengurus ali Tuhan. Le hotuk Tuhan semangat, asa toktong na sida marsemangat ali Tuhan. Dinalahu patupahon akka narikot tu akka na marsahit di ali Tuhan. Tuhan di batama nami, nang apala di bagasan bornginok ali Tuhan. Sude ruas ni huriam naro di bagasa joron ale Tuhan na bertugas apala di bagasan tikion ale Tuhan sian mulai inanang padita na pasaton hatami tuang songoni anang akka paragenda ale Tuhan akka petugas multimedia pemain musik tim kesehatan toktong do tuho ale Tuhan buanon nami asa boy Tuhan hami mangula di huriami di bagasan las ni roha huhut marolo bolo maria ria lahu mamuji pasangat warmu na badia ale Tuhan. Tuhan di bata aman nami stokin na ale Tuhan dinanaing tumangihon hatam na badiay hamin na pinasahat ni naposome ali Tuhan parsahalay naposome ali Tuhan homa Tuhan nami toktong di bagasan rohan nami buka hati pikiran nami naro di bagas joromon ali Tuhan song-songoni nang na di bagas pe ali Tuhan na mengikuti live streaming noaing Tuhan nasida homa toktong nami yang dihami ali Tuhan asa gabe sirad hot panondang hami ali Tuhan di tonga-tongan ni keluarga nami terlumubi tahe di julum ali Tuhan gabe boy hami jamita Tuhan. Tuhan di bata aman nami gudang dope ali Tuhan si pangidon nami alai nungara di julumi ali Tuhan pasau matuhami hobar tuloman roham Tuhan di bata aman nami perdosa na gudang dohami alai badia doang goho jumulo rasi hami sian dosa pangalasan niami ali Tuhan tangihon mali Tuhan tangyang nami tangyang pangiduan nami on olan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho mau liate madiho pinuju mahoro disaliling nililing na amin. Sunggul-sunggul di hita saluhutna naparjolo marsogot Rabu 10 April 2022 udu tata dope pertangyangan pasion borngin patuluhon masuk pukul 10 siawib riama hitaro napaduahon sektor nama dohoti pertangyangan pasion borngin patuluhon di bagas gereja ima sektor Kapernaum Betania Peniel dohot sektor kana. Napatuluhon dung sipul pertangyanganon papungon ni situa do muse buku acara pertangyangan pasionon ala pakiota do pei marsugut. Mauliate madihita saluhutna.
martang yang mahitam. Ale Tuhan, nama dok muliati dohami tua dopamu di asini roham, na toktong mangiring-iring lak kanami, ubahin na buwe hamiro nuaeng tujulum. Di bagasan tikion, na marningot dohami, di panaonon ni anak haholongan ni roham, na mamorsan dosa nami, haleaon, icak-icak, rehe-rehe, tijur, dohot pastap-pastap, nunga di tahun. Jala dada holani, iko sahat do ibana tuhau pinor silangi, asa saya sudah utang ni dosa nami. Ale Tuhan, mau lihat teh hupasat hami tua dopamu. Ajari mahami paingot-ingot na tergantung di hau pinor silang humokop hami. Ai hodo haporusan nami, saya pargugoi mahami maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohanami tinamang hutoko. Saya tupahi mahami marhite-hite asin ni roham. Asa margogo hami jalan marbenget ni roha. Songon anak haholongan ni rohami diaka si taonon. Asa marsangap goarmu di parngoluan nang na di humalia kami. Di son di bagasan tangiang namion. Toktong do hupasat hami sude ruasmu. Pasu-pasu masa sude na ama ina. Aka doli-doli dot anak boru rodi dakdanak. Aka na marsikola. Akup ni i. Saya pagabe masa luhut na ni ula na sida. Jala saya padao manasa na tao mangago hami. Asi maroham bisa luhut na mabalu dot dia kadakdanak. Na sopot somarama somarina. Tatap masa luhut akan napugus. Akan namar sahid, dohot namarsak binahin ni soroniari. Homa ale Tuhan Jehovah amana sida, dohot pangod dianna. Ay hodo si pangulu hajo mau. Ale amang tokinari na yung tangihonon nami mahatami. Na yung si pasahaton ni naposomi. Paso-paso naposomi, suang-sungoni hata na di jamitahon. Saya rajay maroha ng pikiran nami marhite-hite todim. Asamian di hami poda na pinodahumi. Asalam huboto hami manghuton hatami. Jala asa lamhu tedahami hanguluan na siyakoy. Asalam rarat harajaonmu di portibio. Sayo loy mapangiduan namion ale Tuhan Jehovah. Marhite-hite anakmu Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Dame ni debatana sumurung sia saluhut na roha, ima na mga ramoti aka ate-ate doho pikiran mo dabe.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Riani Tuhata, hatani de batana gabe ojahan, di parpunguata di bornginon, di partangangan pasion na paduahon, ima natar surat di Evangelium Lukas bidu 22 mamuka sian ayat 54 sahatu ayat 62. Lukas bidu 22 mamuka sian ayat 54 sahatu ayat 62 ujahama di tonga-tongata songono tarsurat disi. Dung ditakup dibuan nasida maibana manogihon tubagasan jabu ni situan ni malimi. Alai maddaw-daw si Petrus mangihuton. Dipagala nasida maapi dipogo ni alamani jalarap hundul madisi. Gabero si Petrus juguk tutonga-tonga nasida. Dungi di idana po soboru-boru sahala maibana juguk mardonokon apii. Di nol-nol maibana ninnama dongan ni halakat doot tahe. Alai di suada hondo Yesus di dogma dakkutad daibana inang. Dungi satokin nari di ida sahalak na asing maibana jalanin nama. Sada siyan nasiday doho. Alai di dok si Petrus ma. Dak tutui yamang. Duksal po hira-hira sa jom. Diodolhon sahalak na asing musemandok. Tongod do halahon dongan na najulo jalahalak Galilea doy. Alai di dok si Petrus ma. Dak kuboto na ni dok miyamang. Maddohi do peibana. Mamitor martahua mamano. Jadi humusor ma Tuhani. Dibereng ma si Petrus. Gabe diingo si Petrus ma hatani Tuhani. Ima nanido na ito ibana. Adorang somartahua manukian non. Nung atoluha liaw so ada honommo. Jalaruar maibana. Tumatangis go. Ima sahat ni turpukta. Tuita salut na kamang do tamu akaina nami si Petrus takas do sian sada sia 10 termasuk do sahalak na dekat na jonok dohot Tuhata Yesus sisian yang paling dekat paling akrab dengan Yesus. Salah satu dari ke-12 muridnya adalah Petrus. Alai tungpe tardo jono dekat alai sipata molo pangalahona terlalu maju pajulu-julu ya hubege bahasa Batak na lebih dalam dope pator-potor ninna tiki mangula padita praktek kau ditapahan ay pator-potor pohu dunia namatan nama katain na ay do rasa rapatan ninna rohaku ima hadirion si Petrus toho molo sian pakkatayon sian dialog holong dorohana tu Yesus jala songoni donang di bagasat turpukon ditiki dong ditakup Yesus diboan tu bagas jabu situani malim madaw-daw do ibana hape molo adorang so ditakup Yesus ditikira mangan nasida manaktu dia peau Tuhan ihutonokku doho ninna do jala tumakas doi tajaha di Injil Matius Evangelium Matius bindu 26 bidu 26 ayat 33 sahatu 35 didok si Petrus mangalusi Yesus agia dong didok Yesus
alai dung hehe au sia namate jolo anakku mahamutu Galilea jalahia di do Jesus saluhut na dohamu naing targasip mida au dina sabornginon ay natarsurak do lobbutakku maparmahani gabe marserak mabiru-biru na sapungwani ido di do Jesus di Matius 26 ayat 30 alaya hama alus ni si Petrus di do ibana mangalus si Jesus agia sude nasida targasip midaho ang guaw na sotu pa targasip ninda ibana alay di do Jesus mamuse si tutudo na hudokot tuho toluhali do suada honom wow di na sabornginon tagas somartahua do pemanu ngati do Jesus siane nang so terjadi do pekenyataan na ngati do Jesus siane alay tong dia lusisi Petrus torpo di do nang mate peau rap do hoto dak suada honokko ho laus songonido hatani saluhut sisiani habe di trupuhon madau-dau do si Petrus Rinda di ayat 54 nakin dak sesuai tu alusna anggo hatana soina ma alai ima majolohu ibana mandok si dohononna ape itu hatai si botoroha do nang somasa do pe adi boto tu hatai rohani jolma nang tabo alusna di mulana alai yang gobukti hatai di boto tu hatai do muse boha kenyataan na ido banna di do Jesus mangalusi si Petrus toho omah maddaw-daw do ibana dokter takut Jesus malah ditiki hudul dipagala nasida api dipogu ni alaman jalarap hudul disi gabero do si Petrus hudul tutonga-tonga nasida adong masahalak parupuan namandok tu ibana diboto do ibana dongan ni Jesus jala didok parupuan ima tu ibana dongan ni halakat doot tahe engkau juga selalu bersama-sama dengan Yesus orang Nazaret itu ninda do tu ibana alai di parsuada ibana do parjulu sahali aku tidak kenal orang itu dang hutada ibana inang ninda do tu buru-buru do naposo buru-buru nama dok tu ibana songoni dungi satokin nari muse adong mamarnida ibana marnida si Petrus didok matu ibana sadasian nasidai doho engkau salah seorang dari mereka alai ditong do dia lusi si Petrus dak tutui ya mang dak mangaku ibana dak ditadda ibana ninda Jesus bolo didok dak tutui alai tong do hira-hira sajom nai adong mamuse mandok tu ibana tongod do halahon dongan na jolo jala halak Galilea doi ngadi hapal nama mereng sairap ibana doho Jesus odo sahalak donganna alai tong dang mangaku ibana madohi do pe ibana mamitor martahua mamanu terbukti manani do ni Jesus sabor ngino suada honom muduau tolu hali pas mana dituru pohon dang lobi siani kenyataan do terjadi do nang peso masa do pe songon nani do ni Jesus dukon ni humusor ayat 60 humusor matuhani dibereng madopak si Petrus gabi diingok si Petrus mahatani Tuhan nani do nai adorang somartahuak manuhian nonung ngatuluhali suada honom ba tutudo hape nani do ni tuhaki guruki ujui tuau inarohana songod dia mareaksina nian dipatudu do holong ni rohana tung pemargabu sibana manang disangkal di suadahon tarida do reaksi ni bana itoruar do si Petrus tumatangis gogo-gogo dakola tangis di si habunia bemolo dido tangis gogo-gogo badak na sol-sola pe nang natar
binuto besongo dia lungun ni rohana molo ditaringoti tumatangis gogo-gogo. Jala dia maka manginang nalau sidohonon ni turpuhot tuhita. Songonima tuhata Jesus manaon na porsuk jala ditiki martangi yang peibana di porlak Getsemane. Tungpe rupani lungur rohana dimulanai sian kemanusiaannya sia kajol mauna alai kata terakhir saisau malomone roham unang malomoku lomone roham manasaut ido tong dido Jesus jaleko songonido nakita unang lari sian masalah unang gabe sumurut sian akahamaolon gabe daktai huton Jesus suang songoni nakita tahatahom mahatai sitok sitong ia nasitong tahatahon hasitongan ia kalau ya tidak kalau tidak di luar itu berasal dari si iblis. Jadi keputusan natadok diarina salpu bahkan sonari unang asing bemarsogot asing minggu depan asing bulan depan sapala nok tahatahon ikon ima satorusna mengikut Yesus keputusanku kuta ingkar hibul rohaku di Tuhan Yesus sude ngoluku di Tuhan Yesus dango loau sumuru pe lapatanna sapala taihuton Yesus sapala na taihuton Yesus taihuton masalilig-liling na bohado hita molo taihuton Tuhan Yesus salilig-liling na berarti dakolat ditiki marsonak-sonak kita memuliakan Tuhan. Tuhan itu baik, Tuhan itu sungguh amat baik. Taide hurupani, hape molo roha maulon, Tuhan tidak adil. Si pata sai suku-sukun, si pata sai lulu-lulu, di dia dode bata, puasa pasobuom mau to disitau nonon. Unang gabi songoniat tong alai manangaha penamasa lasni roha arsak suka maupun duka toktong unang sumurut jangan ingkar kuta ingkar jangan kita robah keputusan ala tuhata Yesus dakola dongar mekel alai dalam suka maupun duka meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau iring Yesus sampai selama-lamanya. Ido tada si ihuton Yesus, ido na membuat keputusan sesuai dohot lomo ni rohani tuhatai. Ima narikot si hanguluhonota keputusan atawa sahali tai huton ibana tai huton ma tuhatai saleleng-leleng na. Nangpe sa sitong na molo si Petruson, molo di turpuhon, di masa-masa pasyon, baritan ibana maswadahod Jesus toluhali. Alay, di Yohanes bindu 20 sada, ayat 15 sa 17, adong do musepa jakonon ni Jesus tu si Petrus. Adong do panjakonon ni Jesus tu si Petrus. Tong toluhali suku-sukuni ale Simon anak ni si Jonas humolong doroham diau siya nakaon ena jadi dia lusibana lo Tuhan dibotoho doholong ni rohaku diho dido Jesus parmahani ma anak ni biru-biruku tong di padua hali Jesus muse Simon anak ni si Jonas holong doroham diau dido ibana lo Tuhan dibotoho doholong ni rohaku diho dido Jesus muse parmahani ma akka biru-biruku patolu halihon anggong nga mulai mirdong besi Petrus dido muse Simon anak ni si Jonas holong doroham diau jadi marsa masih Petrus ala patolu haliho dido Jesus tu ibana holong doroham diau jadi dido ibana saluhut na ale Tuhan dibotoho ditandaho doholong ni rohaku diho dido Jesus mamuse parmahani ma
aka anak ni biru-biruku tong tolu hali. Dang naso porsea Yesus. Alai Yesus ingin melihat kesungguhan. Unak kola pamurah-murahu di awal nai mangalusi. Alai mulus-ulus mamuse, berubah mamuse, golom ria-ria mamuse. Jala ikon songonima nang haporsiaon ni halak Kristen si ihuton Yesus sa leleng-leleng na. Ima haporsiaon na tugu na berakar, ahape na makutur, apapun yang menggoncang iman kita. Berdiri kokoh, berdirilah teguh, unang mubauba, sotong mubauba, ho mahita jongjong, diha jongjongat tahian, so mubauba. Jalahita pe ganup do, adong keterbanggilan ni tuhata tuhita, marhite akka ulaw na maragami, marhite tugas tanggung jawab ta, di tengah-tengah keluarga, gereja, dan masyarakat. Sahali taoloi Tuhani, disod doa Tuhan, suruh maau, molongai nahita, jangan ingkar, jangan berubah-ubah. Alai ikon hok mahita, mar pangoloyon, di bagasan biar midatu hatai. Mar pangoloyon, di bagasan kesetiaan sampai pada akhir. Jangan kesetiaan sesaat, alai kesetiaan sampai pada akhirnya. Ido na dipangido tuhata sia kita, marhite hatan itu hata jamita di bornginon. Unang tasangkal tuhatai, unang mulo di jolo ni nasosaugamo dohotita, mabiar hita dilele, mabiar hita mengaku gabe halak Kristen, anot tarboto beda agama, gabe dang dia toyau, gabe asingan non. Unak kita mabiar mengaku jadi orang Kristen, banggalah jadi orang Kristen. Unak kolan Kristen KTP holan sebagai tanda pengenal. Alai kolas marohata mangokuhon, saya adalah orang Kristen, pengikut Yesus yang setia, kekal untuk selama-lamanya. Apapun yang terjadi, apapun yang menggoncang dunia ini, saya tetap setia sampai akhir. Saya burjuma horasi rasa mati, dungi lehonokku matuhotu palhangoluani. Ido tonan itu hatta, baga-bagan itu hatta. Ido na parjolo suara hononi hatan itu hatta tuhita. Keputusan yang kita ambil mengikut Yesus dalam suka maupun duka, jangan kita ingkari. Ikutlah Yesus untuk selama-lamanya. Apapun yang kita hadapi, hadapilah dengan senyum, hadapilah dengan kekuatan yang daripada firman Tuhan. Karena janji Tuhan itu pasti, Dia selalu menyertai kita tanpa batas sampai pada akhir zaman. Aku akan menyertai kamu sampai pada akhir zaman. Jadi dangadong biarta, dangadong batas penyertaan itu hatta. Om mamambain di postogu hapor siota, ahape nama kutur menggoncang, tetap setia sampai pada akhirnya. Imana parjolo si hanguluhonota, pesan niturpuhon, jala napaduahon, tonani turpuhot tuhita, ima lapatani ayat 62 di natu matangis gogo-gogo si Petrus hitape dangna diorai hita tangis ale unang tangis buatan unak tangis congoni asahera na adong lambang tersendiri idaun ni natoro alai molo tangis pehita manol solido satta manol solido satta bertobat mulak tu Tuhan Yesus buku de tolu alu-alu so majolo jala pikir lau tu dia dalam mi reprennya mulak matu Tuhan Yesus si palua todimi dang ditulak hona dangol boan na sadusami dohok buku de opak tolu pulu pito tung namu barohaku dibaen tuhaki dung Yesus maringat diau dung Yesus maringat diau molodung tasol-soli dosata tumatangis sita tasol-soli dosa nang kahurangata ikom maringam ma Tuhan Yesus di roha
pikirata, di ate-ateta, di pikirata, ikot toho mamaringan, unak ko la sesaat, unak ko la dihata, unak ko la idaon, alay ikot tarida ma di praktek hidup, perilaku kehidupan sehari-hari. Jala tumakas mo siya di bukwet de tujolom o de Batakku nomor 122 ayat 2. Usol solido rohaku nagokdo saitokto ay kodang ari-ariku nahuba en abolo. Jadi ari-ari na di basa-basahon itu hata ima tapake madoho denggan na tao mangula lomo ni rohana unang gabi tapas suasaihon jala songonido tumakas muse ayat 82 na gabi pendukung tulagu bukwede nomor 2 rasonomiak kay nangamang bukwede 200 sonom judulna na disodo au tuhaku na disondo au tuhaku romar sombatu jolo ilu-ilu ni mataku husombahon do tuho rohamima tu rohaku namasihon au tuho. Jadi mari ilu-ilu pebu itu alai ikon benar-benar panol solion alani dia resakon dosa dang hahurangata dia dopan ni Tuhan para sirohai ujungna dapotana sini roha mahita ido na dapotana sini roha na mangarsako dosana nama boan itu Yesus disol-soli jala olo marhamu baon rade maringan Yesus di sandok ngoluna dak sumurut manangaha penamasa ido na dijakon Yesus do pardosa na mangarsakko dosay buke desa dono pitu dijakon Yesus do pardosa na mangarsakko dosay ido na ikon tahangoluhon unak ko latangis boti songon namasa di ngoluni si Petrus tangis donya ni bana di sol-soli do toho nani do ni guru ki tuhaki di suadahon husuadahon toluhali toho mahusuadahon tuhaki ni narohana alani dang di suadahon ibana be ngadi pai baru ibana toho do satia do ibana sahatu ujungna pola mate do ibana satu ujungna mangihut to Yesus ido nga sude hitarama boto sejarani Suhardo gabi si majujung na dopa turu jala dopa gijang nang si majuja na ido tadai bana di akhir hidupnya dipersilakon bukti dari holong do rohaku Tuhan di botoho do holong ni rohaku Tuhan ninna nga dibukti honi bana jadi molo nabor nginon iswada honi bana pe alai adong dong misi saat na dong hehe Yesus yan namate pajakono tu ibana nakita pe tarenung kamma dijakon Yesus dohita molo tu ngado nga kahahurangata na sailaon ado nga kakisilapata na sailaon namanya manusia biasa kita di hadapan Tuhan mari datang kepadanya bawa tabuan holsota arsakta hahurangata dia dopan ni Tuhani aleu nakolat tabuan ikonolo hita marhamu baon ikonolo hita dipaimbaru dibaharui janganlah jadi seperti manusia lama lagi jadilah manusia baru isena membaharui dak kita dang jolma tuhat taido di tangan nado hai baruon di tangan nado ima pacakonon dijakon do nakita dakola si Petrus dijakon sudedo haholongan ni rohana na manol soli dosana na mangarsakoni dijakon do di bagasan asini rohana holan asini rohana do hanya belas kasihan saja kita diterima dilayakkan kembali hidup yang dibenarkan dilayakkan kembali
Atong tahangoluhom may akamangina arga dohita ditobus dang diluas mago nang gosada siya kita alay ditogu do sudena tuhaso nangani ditadda de bata na di ibanay dang mago luason na nang sada siya ni ido hatan itu hata na margogoiho kita alani di minggu-minggu pasyon nga tabege akka Via Dolorosa jalan salib na didalani ni Tuhan ta Yesus sude nai bagas ni holong ni rohana may pakokopon na dihita alani dosaku may dosa di dongaku dosa ni keluargaku dosa ni saluhut jol mana di portibion alani mauliate madiho ale Tuhan pargogoi hami saleleng di portibion asa toktong mangolu di bagasan haim baruon na pinaim barum hami ima parsihototta tangyangta unang be kembali mula hulak mangulahon manadikon lomo ni rohani Tuhani alay si tadikonot tadalan na roaima tadapot to masondang hatiuron tajalo hagogoon na siya tuhata ido na patauh kita asa manggolom hata ni tuhata hot jong sumuba-uba ditona di hata ni tuhata. Amen martangiang mahita. Pasu-pasu hatam ale Jehovah de bata amanami. Asa margugo hami manggolom hatam. Makanguluhosa lumobi ale Tuhan. Pardalanan ni anakmu Yesus Kristus na sinurum tu portibion. Laho paluaho kami siya dosa ni portibion. Asa unang say dihaholomo behami. Alay tadikono nami mahaholomon. Borhatami siani tusondang hati uron na siya ko ale Tuhan asa ido nagabi pay baruho kami dangolo behami sa robbang doho portibion jala margogo hami manudal hod dosa jala margogo hami toktong Tuhan mardalan rap dohoto manangaha penamasa las ni rohan ng arsak pe hutyo pami ho nabasa na marholong roha unang behami sumuro siya ko alay sahali huy hutok kami ho huy hutok kami maho sa leleng-leleng na Tuhan asa marupa hami molo sa tiya hami sa hatu ujung na di baga-baga hokodo tu hami tupal hanguluan mahkota kehidupan ima jabar nami asa gabe pania kami disi patogu ha porsyon nami pargogoy hami saleleng di portibion, mangula maton dimton di parbadia di hami, lahoma kangoluhon hatam, asa unang mago siya kami, nang hupeo pami ale Tuhan, ima hatam nau hu bigi hami. Ale Tuhan, sa dihoma hami saluh na namarpungu di bornginon, toktong ma uhirhon pauraton hatami tuhami ganup marsada-sada asa hurenuk ko kami ima partinaunan ni anakmu Yesus Kristus ala ni bagas ni holong ni roham naso hadodoan naso hasuhatani ima tadani arga nang ulo nami di jolom asa hami pele Tuhan marsinondang ulo nami di tonga-tonga ni portibion atong ale Tuhan nang sabor nginope dinapiak kami anon di podoman nami be homa na manjagay hami taparho na samara ni daging ng partodion siya kami songoni mahami laumula kanon di pardalanan homa manjagay hami padawa kamara siya kami togo hami sahat tuganup bagas nami be mambuan hatam gabi pargogo gabi apul-apul patuguhok kaporsyon nami atong marsomba hami di dosa pangalawsyon nami di jolom sesa ale Tuhan asa tamahami dia dopamu atong uloy pangidon namyon na husombahog kami marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tapuji Tuhata sian buku ende nomor 123 ayat sada doho udutna laos tapasaha ma peleata.
dong sidung pasahaton peleata laju ma tu pasahaton segantang beras parjoloma sian sektor Ebenezer. Dongi diuduti sian sektor Jerusalem. On peholan asih di roha si pangasa onontoni. Duk sidung sektor Jerusalem diuduti sektor Nazaret. Sektor Nazaret. Parpudi dok sidung sektor Nazaret sian sektor Karmel. Yang goi dan taragon bain nang ape saya sini upangasahon ditangi aku sasude matepe apos roaki murningot asi Rima hita jongjong tadehon sa ayat nai ayat sada. Tadehon ayat sada. Naju pangal na asiroha di anong magui iyan Tuhan Yesus para siroha di auna liluna hinan nuway hutanda tuhaki para siroha bolani para siroha bolani. Tatangya koma peleata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan. Dohod na sa ulibasa na mauliutus. Upasahatami masian na nileho mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasia kami peleanon. Patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohod di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondin. Asalam hutandahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rapita mangidohon di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadi amaguan. Panotong osong na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangolua siapa. Se sama dosa nami songo panisa nami. Di dosa ni doa na mardosa Tuhan. Una kami togiho tu pangujuna. Palua mahami sian pangam. Ai hodo na puna haraja. Doho hagugo. Rodi hasangapon sa leleng-leleng. Amin. Asini rohani Tuhata Jesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Doho parsaoran ni tondi parbadiama. Nama dongani hamu saluhutna. Amin.
7 mahita kapelayan amang padita. Tuhita saluhut na kamanga kainang hami padita doon amanginang situata sude na marhobas di pasyon na paduaho di Bornginon, pemandu lagu, pemain organ, multimedia, pasahat tuhita selamat pasyon ma dihita saluhut na horas.